Okay, don atum kadokave Karbi Anglong kelang arat do-an aphan sitame non pini abangke jo la kisi kesak angdenglo, kisi post plate parling kesak angdenglo, puthot angko penap arni abangke nelitum ating thakponpo, lasonsi parpongponpo, non abangke jo completely tangbomlo. Lasi kadokave aphan sitame paklangponbompo, lasi kecheng meju don kenanglang pon don mari, lasi tangte don atum non abangke back pen paklangponpo. Okay, don atum non abangke jo sakbomlo don atum jo, non abang la kisi abang sakbomlo, la bai kisi pulo. Lapen ke non hapu ik sopo lapen ke lapu Timung hem mehai. La alanglitum non angsong abang arlulo sakbomlo. Lapen ke lapu Ronghem bong dolang labang ke arumsi nelitum banghini abang pachonlo. Lasi kadokave aphan sitame nangpaklangponbom don atum kecheng meju don kenanglang tholo. Okay, don atum jo non abangke jo la plaster kuri laplo, plaster mate rap pi laplo. Rap abangke pi-etlo ke non abangke angsong dippo don atum jo, angsong already complete lo thengpi kesak ke. Non la angsong dippo pulo don atum tangte. Nanglangbomlo kadokave sitame. Hello guys, don mari, non abangke jo la ting dipbomlo, paklangponlo kadokave aphan sitame jo don atum jo. Hala arlubomlo, ting dipbomlo non, ting diptang kaikailo non atum. Lapu ephal bai tanglo, non lapu ephal abang dolang. Kedo-an atum sitame kam keklem nangji pu aputhak atum paklangponlo, lasi kadokave sitame lang-on, lapen like, comment, share, subscribe non kadokave sitame. Non atum. Okay, finally, tanglaplo angsong kami. Tang-etlo non, diplaplo non. Tanglo, mane. Hala rijing abang non dipbom nang don atum, tanglaplo. Paklangponlo la aning mat kami. Tanglaplo angsong non abangke. Completely jo. Mane la ri ting kesak abangke complete laplo, mate tanglaplo. Anke non abangke la rap mari dolang, lapen jangko non arpong hedi don atum. Havar gathipo, mate havar bohaipo, anpar abangke chek arpong don atum, mate tereng arpong. Langbom don atum. Jo lapu nat ta dukan kim. Dukan de dukan lo, lapu nat ta dukan non kimbom lang, tangte lang. Lapen ke pu nat non sa hapu an kimbom lang don atum jo, do. Kalau non kikim itu jo. Paklangponlo kadokave aphan sitame, nanglangthumbom tangte nangpaklangponbom don atum. Okay, finally, don marli daksi dolo jo, non abangke la hem kekim adim lo hedi. Jo don atum paklangponlo jo, la jo ta me plaster kuri laplo, anpar sop, te ta jo, la room abangke, la havar ke complete laplo jo, don atum jo paklangponlo. Lasi kedo-an sitame paklangponbompo la, back nangpaklang. Okay, don atum non abangke lapu Ronghang asong ta klembomlo jo, lapu nat abang la thengno nat abang. Lapen ke lapu ajo nat tanglaplo don atum jo, kadokave aphan sitame paklangponlo. Lapen neli vlogs kelang vel according jo don sitame, nangtum aphan choningriponlo la video like, comment, share, subscribe tha kadokave sitame. Lapen nangtum pachethangnon, ili Karbi atum ta puthot la-an suse keklempon puthekji aphan hirjume pidun nangji pu amen pen nangtum aphan choningriponlo. Lasi kadokave aphan sitame paklangponlo details sitame jo, kecheng me kejut hem kekim angbong kopi pisi kenangsot ma koson ma lahai sitame paklangponlo. La angsong sitame ting dip-etlo, lapen non abangke la room sitame havar bonai laplo don atum. Lapen ladak ke double bera, ladak ke arpong bonai thupo. Lasi details kecheng me kejut kedo-an ke nangpaklangpon thot don atum. Ante pini ke la cholo. Ko mo-an chetong thanang tangte. Hello guys, don marli non pini abangke jo. Lahai ta diplaplo jo, la abangke paghorlo don atum, paklangponlo kadokave aphan sitame jo. Diplaplo lapen ke lason hedi readymade arpong si parpongji pu nangtum aphan than pachiniponbom mati neli. Lapen jo la readymade arpong ta parponglaplo, kisuman ke tangte dolang. Lapen arlo nangpaklangponpo kadokave aphan sitame jo. Arlo nangpaklangponlo jo don atum jo. Jo. Lake parponglaplo, lapen ke parpongpe dolang, lapen hedi khiriki asokat ta jo lahai ke don atum jo readymade hedi. Lahai ke logai longlo jo, non si logai lang jo don atum jo. Lake arlo ta dolaplo don atum, la room ni angbong sitame neli paklangponpo, lapen ke jo lahai arlo ta tinglaplo don atum, kadokave aphan sitame paklangponlo jo. Jo don atum jo lapen jo lapu inghap sitame khiriki, inghap sitame jo fitting bomlo. Lapen kedo-an jo nangtum aphan paklangponbomji lapen puna abang non si fitting lang. Lapen tangte don atum, kecheng me kejut kedo-an ke pini vlogs nangvangdun thot don atum. Jo don atum jo complete laplo jo, tanglaplo jo. Jo. Jo complete laplo jo. Jo. Jo, malik lo lake jo. Malik jo. Arpong readymade dolaplo. Lapen room ta non bonaibomlo jo, tangbomlo jo. Kadokave aphan paklangponlo. Jo don atum jo. Lake nelitum keklem hem lo dei, don atum paklangponlo kadokave aphan ta. Jo. Jo, jo. Jo don atum jo, achar pen paklangponlo jo. Don jo. Jo don atum jo, lapu nat ta ting gate logai laplo jo. Pura ting gate logai laplo, readymade ting gate hedi. Anparke angko lapu nat tame jo, paklangponlo, puta nung no bonai laplo, lata complete laplo, non abangke inghap fitting nanglang lang chalo don atum lapu. veranda dothupo, lapen hapu veranda dothuji. Lalo don. Dak paghor abang ke don atum jo la ita hedi, ita chevek he lasi bonai pilo dak along ke, ke mon dak palpong lapo. Lapen angko lapu arem na abang ta non veranda hedi la chek New York pen ya bonai pipo don atum. Paklang ponlo. Kadokave ta paklang ponlo. Okay, don atum jo non abang ke lahai jo tame bonai ta lo. Jo la angsong ke bonai dia na thang paklang ponpo jo. Thengpi si son te kesak ya, thengpi pen kesak kedan jo bi belo. Bon seta lake chek si bonai athe la nelitum mane thengpi ahem ason si la tame bonai pilo don atum chek pen sitame. Ano New York sitame jo son si pilo kadokave thang paklang ponpo. Lapen ke non ladak latrine jo la, laso latrine bathroom do labang tame theng ya pumate belek atum si use po. Non akimi abang ke pusi bonai po. Kam dopik lang don atum dak jo labang ke tanki do. Labangso tanki plok jok lo. Aphrang ke ladak si bi la non hem chak lo masi dak abang bonai ponlong le jalo. Non abang ahem abang ke dip kanglap lo don atum. Kadokave aphan paklang ponlo. Tangte don atum pini ke la-an le pajut pon kok lonang, athe mo puthot arni chetong sinang lasi kadokave sitame video like, comment, share, subscribe non lapen non jo la double jo ahem hedi labang tang-et lo lapen ketang lo. Lapen non half fitting et tame nangtum paklang ponji. Mo next angko nelitum jo lapu nata veranda tame bonaiji non akimi angko jo fitting ko lo. Lasi kam dopik ladak lasi kethek nangji aphuthak lang atum kadokave aphan sitame paklang ponlo. Pu mehai do ya lapu mehai dolo, lasi kadokave aphan sitame paklang ponlo, lasi do-an sitame nangtum like, comment, share, subscribe don atum kadokave aphan sitame paklang ponlo. Nangle pini vlog lang melo puthot arni mo chetong. Bye bye.